Ya. Tabi ninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu tengah hari tu. Nyadi endang baka selama. Aku datai merindang kita becherita ke kita ngena cherita ke endang disedia ke aku ba channel tu. Nyadi kebuah ke nyau majak datai ngambi ke kita majak mayuh agi ga duduk ba ruai aku dia. Taja pan udah bisi kurang daripada aku diatu kira kurang kurang ari ke ngelama tu tang aku ka terus becherita ngicha ke nya nemu nambah meh. Enda iya mayuh 2-3 iko pan nambah tauka lebih tauka baka ke dulu ga ditu pama meh laban kitai bepeda ke subscriber nya deh dia kitai manding iya nemu kurang. Nyadi ngambi ke enda mayuh agi muai peluang ke kena aku becherita ngagai kita aku ka terus nampung ke kitai cherita mengiring ba. Tusun ketujuh. Aku rindu amat ninga cherita mengiring tu iya ke diberi kaban aku Juni Gani orang ke ari Teko. Tang cherita tu nyadi suba ba Julau Batu Matup. Bisi nama Batu Matup Julau din? Ba rumah Jawi. Maya nya. Jawi tuai rumah sida dia maya nya ba Matu Matup Julau au. Din utai tu ke nyadi suba. Raja Berani pun Raja Berani iya ke nama Mengiring tu nyadi suba din. Nyadi minggu nyin oh minggu nyin kemari kemari cherita Mengiring ba Tusun ke enam deleka ka aku naka. Bala sida mengiring tu ke udah setuju ka ngintu gawai, ngintu mengiring, ngintu utai ke ulih mengiring iya ke ngayau begulai enggau orang Panggau nya setuju magang sida dia mengiring pen tanya setuju. Kenu ko sida pelalu bepadah enggau semua orang ke endang sigi segulai pemakai enggau sida ke ngelama tu. Laban kenu ko cherita enggai nyadi enda dintu utai ke baka nya. Mayuh utai ke diberi orang ngagai mengiring nya kebuah nya enggai enda dintu. Agi ga tak baru meda orang ke ngemai pala sida nya. Nyadi sida lalu nimpuh hari. Tujuh ari puang lapan ari gawai sida nyadi. Pia deka timpuh sida tu tadi. Nya dalam maya ke tujuh hari nya sida bela besaup bintu ke utai laban ke ka begawai besai gawai tu mayuh orang da padah. Kenu ko iya meh datai ba maya ke begawai nya. Kenu ko cherita kapa enda pengabang ke niki amat mayuh. Nyau penuh rumah sida jawi nya baka penuh dejek ke laban enda kala sida iya meda gawai ke mesai tu ditu pia ne laban orang ke nembiak iya ke bulih pala nya begawai ke iya. Ha nya kebuah sida tu mayuh amat datai sampal ne nembiak orang tuai semua indu laki datai magang-magang semua orang ke sigi begulai pemakai enggau sida tu suba. Nadai tinggal orang laban ka meda gawai mengiring tu. Kenu ko. Nyadi, irau enda sida iya utai dempa ke enda chukup. Laban kebuah sida irau ke utai dempa enda chukup, taja pan udah besedia enti orang ngemayuh nya, kitai ka serumah aja ngerapi. Pedih iya laban tu nyu penuh orang ke datai kia. Nya sida bisi enda pengirau ke utai dempa enda chukup. Kenu ko. Nyadi nama deh iya meh pengabang udah dipeda sida iya bisi magang. Dia meh sida iya ngasuh bala pengabang nurun ke tanah magang laban ka ngelalu ke nya ba pala tangga laban enda seretai deh penatai orang tu suba. Bisi rumah sebuah maya tu datai ta niki-niki magang udah nya niki nya ke diburu ke tanah endur ngelalu ke ngena piring. Kenu ko endang sigi baka nya ko orang ngelalu ke penatai pengabang kelia deh. Laban enda lah atai rumah tu lalu ke dek atai rumah tu lalu ke dek enda pia udah datai magang diburu sekali seretai ngelalu ke aaa nya nyamai intu baka nya. Kenu ko nya nyadi udah nya sida nurun magang. Iya meh sida iya udah nurun magang kenu ko udah nya baru tuai rumah Jawi lalu ngasuh bala nembiak iya berintai nyambut penatai pengabang nya niki. Bepiring indah seorang ke nyambut nya kenu ko cherita. Ooh niki bala pengabang amat ta enda nemu aku pemayuh orang ba rumah nya. Rumah ga rumah iya pemesai sigi tegap ga rumah sida tu. Kenu ko tang bala pengabang nyau kelalu mayuh. Iya udah bala pengabang nya niki magang-magang bela ngenuduk kediri sida iya. Nya duduk ba ruai. Sepi sida iya tak beganyang rumah. Kenu ko cherita udah duduk nya tadi bala pengabang udah duduk magang-magang udah delalu sida iya. Tang merumah sepi tak lalu beganyang. Apu pia deko tuai rumah Jawi runtuh merumah kitai tu deh. Laban enda kala tepan pengabang mayuh nya deh. Nyau beganyang asai asai ka runtuh deh. Nya meh sida iya kenu ko cherita bela beperening pangan diri sepi utai tak nyau beganyang. Heh asai ke ka runtuh tang enti runtuh enda ga. Tang enda lama udah nya kenu ko cherita dia meh sida iya bisi meda orang laki iya ga kering sereta sigat empat iko ke dulu peda sida. Tak narai enda nyigat nya ngering nya. Datai ngagai rumah sida kia. No. Nyadi nyut kenyit sida nya. Meda orang nya tadi. Peda te bisi ga orang indu. Datai entudi sida nya. Nyadi orang indu kenu ko cherita tak nadai ulih madah tak tama ngagai bilik sida mengiring. No. Orang indu nya tadi. Nyadi orang laki nya tadi lalu empai duduk. Sida nya nyau betelengap deh meda pengering orang nya enda ngelalu ke orang nya duduk. Nyau ke puas iya meda utai enta baka nya laban sida ke enda ngelala. Dia meh sida lalu nanya, Apu. Sapa kita tu deh unggal? Ari ni penatai kita tu tadi? Pia deh ko Tuai rumah nanya. Nanya ke penatai sida nya laban amat enda dikelala. Ke engka sida ke sama segulai pemakai ngelama tu dikelala magang-magang. Tang meh sida tu kenu ku cherita tak nadai dikelala sida iya siko. Dia meh siko ari sida nya tadi lalu nyaut. Laban tuai rumah ke nanya. Pia deh ko. Ha. Nyadi kenu ko cherita tak nadai ku orang, orang ke datai nya siko aja bisi nyelai depeda sida iya tak pandai. Nyadi orang ke nyaut nya kering meh. Nyadi au nadai salah ga kita ke nanya angka kena kala meda pia deh ko siko nya nyaut. Ngambi kita nemu. Kami tu datai ari Panggau Libau. Pia deh ko siko nya nyaut. Nyadi nama aku tu Pungga. Au siko tu Laja. Nyadi siko nya Pandak Segatak. Siko nyin Buat Keling. Pia deh ko Pungga nyaut sida iya. Kenu ko cherita. Nya sida iya dia ke beperening ke orang nya. Kenu ko tuai rumah Jawi lalu bejaku dalam ati iya empu, Apu. Amat pama meh utai tu. Pia deka tuai rumah Jawi. Nyadi ngelama tu. Ninga cherita aja, ninga orang nyebut sida Keling, orang ke ari Panggau Libau. Nyadi sekali tu, nyau asai ke bemimpi tu. Meda sida tu amat kering, orang tu amat tegal gamal sereta manah. Pia deh ko tuai rumah Jawi. Nyadi tepansut mengiring kenu ko cherita sida nya tadi lalu nudok kediri mengiring baru pansut ari bilik. Pansut mengiring lalu berening enggau sida iya. Orang bukai nya tegenung meda bala sida Keling bala sida Punga nya tadi. Kenu ko enggai nyadi enda tegenung nyu betelengap laban enda kala meda orang nya agi ga nyu disebut madah kediri datai ari Panggau Libau orang ke disebut nya semina ba cherita aja ninga enti bisi dalam mimpi udah manah betemu enggau orang nya tang sekali tu tak datai ba rumah sida iya ba rumah Jawi nya. Enggau ngabang kia. Kenu ko, tepansut meh mengiring ari bilik. Mengiring nadai baka sida bukai enda betelengap. Laban mengiring tu endang sigi udah ngelala mengiring pelalu ketawa ngelalu ke penatai sida iya lalu meri tabi basa ngagai sida nya tadi. Kenu ko cherita dia meh mengiring lalu bejaku madah ke sida iya. Tu meh orang ke begulai enggau aku ngayau empai lama. Pia deh ko mengiring sida tu ke ngemai aku. Enti sida tu enda ngemai nadai pa aku tenemu dini tunga menua ka deh kayau. Pia deh ko mengiring. Nyadi mengiring lalu madah sida iya laban mengiring udah meda maya sida tu ke datai mayuh nya deh amat tiga iko aja terubah suba tang Nyu pagi hari orang tu datai magang suba nya ke mengiring sigi udah ngelala kenu ko nya. Nyadi nama deh pengerami sida dia nyau semalam semalam malam sehari hari kenu ko cherita begulai enggau orang Panggau. Nya pemayuh sida nya dia. Enti nitih ke utai ke nempa sigi enda chukup tang meh utai ke nyelai nyadi ai tuak. Ngai ambih-ambih salai semua utai dempa babi manuk utai ke bisi meh. Tak ngai ambih-ambih. Ka ngemendar ni makai iya ka empa luak empa luak enda meh ambih. Penyelai utai tu ke nyadi dia. Kenu ko cherita uhh nyadi mengiring tu sigi udah disumpah keling dasuh kering tegal nyadi ke pematak kayau. Maya iya ke sida ke pulai ngayau suba, semua pengaruh udah dibisi bisi magang. Kenu ko cherita, nyadi maya nya mengiring lemai deh orang endang sigi madah ke utai ke ulih mengiring, mengiring bisi mega madah ke duku ke diberi. Apai Keling ngagai iya, iya nya duko gaga ari besi tangkup langit. Kenu ko. Pia mega sumpit, sumpit kilat. Kenu ko iya ke diberi Apai Keling ngagai mengiring ngagai mengiring suba. Nyadi nama deh udah sida nya. Begawai semalam-malam utai dempa kapa enda sida nya pan laba kena kala meda orang Panggau nya keterubah tak enda nemu nadai entu berani ngereja utai ke enda manah laban suba sigi jarang ga orang ke ngereja utai ke enda manah semampai ngena jaku basa magang tiap ngenatai ke utai nadai siku berani jaku jai tauka meraka-meraka bejalai enda entu sebelah mua orang meh iya deka ngau kitai enda dipeda baka nya. Kitai enda tau meraka mua orang nya luput ti dipangam dipandam bungai nuing. Anang ke tu nyu dipeda orang Panggau nya dia. Dini sida iya berani ngereja ulah ke enda manah deh. Chukup basa dibantai sida. Nya meh kenu ko cherita orang ke besebelah tisi amat pama meh mengiring tu. Enda kala kitai nyu datai orang Panggau ngabang. Ukai ta mimpi aja tu. Tak dipeda tubuh orang Panggau ke datai pia ne. Nya orang ke tama ke bilik entarik sida kunchi hari sida Kumang meh nya. Kenu ko sida Lulong. Iya ke tama ke bilik iya kini indu entarik de bilik dia magang ngintu utai. Nya kebuah utai enggai ambih tai orang nya bisi din. Ha. Kenu ko puu gaga amat sida iya semalam-malam nya berami begulai enggau orang Panggau. Ha. Nyadi tawas hari siti kenu ko kira udah ka badu. Begawai kira ka. Pengabang nya udah mulai kediri. Agi ka sai sida nya dia. Laban enda kala berami begulai enggau orang Panggau. Nya meh keterubah sida iya meda orang Panggau enggau mata nyengela mata mata nyengenda mata suman. Kenu ko ukai tak dalam mimpi. Amat kering sigat tegal rangkal iya da peda. Untung amat meh mengiring tu pia deh ko. Patut meh mengiring tu tak kering tak au kumai aja. Bulih antu pala. Pia deh ko sida tu tadi nya. Ngai badu-badu sida tu ngenang nya. Ni kira orang kini indu dia. Iya ke ngining tu udah mengiring tu. Kenu ko cherita. Nyadi udah pengabang pulai magang hari siti. Kenu ko cherita dia mekeling lalu bejako enggau mengiring dia. Nyadi iya madah, Mengiring, ingat ke utai ke dipadah ke aku ngagai kita suba. Nyadi kita enda tau diau ba menua tu agi. Nyadi enda tau enda pindah ari menua tu. Enggau jampat udah begawai tu. Pia deh ko Keling bejako enggau mengiring tadi. Nyadi aku ngemai bala kitai dua tiga bala kita dua tiga iko enggau aku ngabas taba endul ngabas endul kita ke da endul berumah. Pia deh ko Keling bejako enggau mengiring. Nyadi Keling lalu madah ngagai Mengiring. Nyadi beketo Mengiring, udah gawai tu kami pulai, udah nya baru kitai ngabas endur tanah ka endur kita berumah. Nyadi timpuh aku beketo 14 hari. Puang ari sehari tu. Ke 15 hari kitai nurun ngabas taba ngabas endur kita ka berumah. Pia deh ko kelia. Ha nyadi orang bukai nadai ninga pengabang bukai laban ke udah pulai endur keling nya nyebut mung nya. Udah nya baru sida keling pulai. Kenu ko cherita nganti sida tu laban utai ke dipadah ka keling ngai nyadi enda dikereja. Tuai Rumah Jawi pan setuju enggau utai ke disebut kelia. Orang Panggau nyebut enggai nyadi enda setuju deh. Kenu ko. Nya nama deh. Udah nya danti sida iya 14 hari. Datai ba hari ke 15 kenu ko cherita dia meh Keling lalu datai. Ngemai. Mengiring ngabas dini endur patut endur sida berumah. Pia deh ko. Nyadi mengiring lalu nanya nama jauh endur utai ka dabas kitai tu iya ke endur kami berumah kenu ku dek nya. Pia deh ko mengiring. Umbas iya mengiring bisi dalam pejalai tiga tarang angka datai din. Pia deh ko Keling bejaku enggau Mengiring. Nyadi iya lalu ngemai sida serumah nya ke dua tiga iko iya ke rumpas agi enggau Mengiring tadi. Nyadi tak dipilih iya sida serumah nya enda iya ngemai tu rumah Jawi. Iya ke rumpas agi debai. Nyadi kenu ko cherita maya nya orang ke debai Keling nya enggau Tuba, Sawing, Melaka enggau Ujuh. Orang ke debai enggau mengiring begulai enggau Keling ngabas taba ke endur sida ke berumah. Nyadi kenu ko dia meh sida lalu mupuk pejalai. Tak pejalai meh sida kenu ko sehari hari iya mari remai ngetu ka hari siti baka nya. Nyadi lubah pejalai sida tu laban ke begulai enggau sida tuba Sawing Melaka enggau Ujuh. Dia mengiring nanya baru nama agi jauh pejalai kitai ari tu pia deko mengiring nanya Keling nya. Agi ah pia deko Keling. Uji kitu dulu bala nya mengiring ngambi ke kitai sama laju bejalai. Pia deh ko Keling. Dia metuba. Sawing, Melaka enggau Ujuh. Ingat kita nama empai iko tu. Nyadi sida nya kenu ko cherita lalu dunsut Keling enggau batu pemandak jalai ngambi ke sida nya bela tegal magang-magang bejalai. Sepi sida iya udah dunsut Keling enggau batu pemandak jalai. Sida nya tadi tak berasai lempung tubuh asai ke bisi ngena batu ratai. Udah nya baru sida iya angkat ari tuchung bukit nya. Nyadi angkat sida ari tuchung bukit nya kenu ko cherita. Amat tak datai ba kampung jerung mayuh meh kampung de de tengah sida tu uhh ni menua deh depansa magang-magang datai ba siti emperan. Kenu ko cherita manah emperan nya iya ga panjai dia meh. Nyadi lebuh sida ke datai ba tanah ke manah nya tadi dia meh Keling lalu bejako enggau Mengiring. Nyadi tu meh tanah ke patut endur kita berumah Mengiring. Manah tanah tu. Pia deh ko. Keling bejaku enggau Mengiring. Nyadi sida iya udah ke meda tanah nya manah tadi lalu nikal mulai kediri laban lalu nebas ngaga taba dia meh nya ngaga nanda utai ke endur berumah. Kenu ko cherita iya udah utai nya ditanda sida iya, sida iya lalu berengkah mulai kediri. Nyadi sida iya pulai kenu ko laju meh laban ukai tak semina batu pemandak jalai aja ke diberi Keling tu. Kenu ko bisi diberi Keling batu layang ngambi ke sida iya bela tegal laju baka layang terebai. Uhh pia deh ko pejalai sida tu. Nya kebuah sida tu tegal. Untung sida tuba Sawing Melaka enggau Ujuh tu tadi. Iya ke debai mengiring ngabas taba nya. Udah bisi utai ulih diberi Keling. Nyadi nama deh sida iya lalu mulai kediri ngagai menua sida iya kin baru ngagai Batu Matup Julau din. Datai de Julau kenu ko cherita dia meh sida tuba Sawing Melaka enggau Ujuh mengiring agi lalu madah ke tuai rumah sida iya. Utai ke depadah ku orang tapa ke endur sida iya berumah. Manah amat manah menua nya. Pia deh ko sida ke udah meda nya nyadi tau enda endur diau. Kampung agi mayuh, sungai agi chiru agi manah mayuh ikan, jelu kapa enda pia nyamai endur begiga. Endur bumai tanah endang sigi manah. Pia deh ko sida tu nusi laban sida ke datai dia meda utai nya deh. Nya kebuah sida tu nemu utai nya manah. Nyadi tuai rumah Jawi kenu ko cherita nadai mayuh jako iya. Ninga orang nya ke nyebut utai munyi nya. Sigi nitih aja. Au meh ku iya. Tuan rumah Jawi tu manah tu suba. Kenu ko nya. Nyadi pia mega anak tuai rumah Jawi nya iya ke tuai Gani nama ko. Tang meh nya meh Gani enda debai orang maya nya. Enda debai orang enggau ngabas taba nya laban orang ke debai sida tuba Sawing Melaka enggau Ujuh. Nyadi tinggal sida Gani maya nya. Nyadi udah sida datai din kenu ko cherita udah semua utai nya ditusi dia meh mengiring lalu ngemai bala sida iya iya ke rumpas agi ngaga utai endur sida diau nyadi orang ke rumpas nya meh sida tuba Sawing Melaka Ujuh enggau mengiring ngaga taba. Endur sida iya diau dulu laban kebuah enggai enda digaga ke taba enti bala mayuh udah datai ke ila enggai ke tusah nadai endur diau. Pia deh ko nyadi orang ke debai ngaga taba kin endang sigi sida nya. Kenu ko nyadi maya ngaga taba nya sida keling pengau nyadi enda lama sida iya ngaga taba ke din. Tembu udah nya baru sida iya. Mulai kediri ngagai Julau baru. Pulai sida ngagai Julau ba Batu Matup dia meh sida lalu ngemai bala sida iya. Pindah ngagai endur ke baru nya. Kenu ko nya, nyadi pindah sida iya ngagai endur ke baru nya empai entu bangat lama sida iya udah pindah. Tuai rumah Jawi nya kenu ko cherita lalu lalu nadai diganti anak tuai iya nyadi tuai rumah maya nya. Nyadi Gani nyadi tuai rumah sida dia. Nyadi sapit Gani nya kenu ko cherita Nanta nyadi mandal tuai rumah. Nya nya gaya sida ke udah pulai ngagai menua baru tu. Pia deh kenu ko. Nyadi datai sida sida iya din laban endang amat chukup nyamai endur diau. Sida lalu diau dia lalu diau ba taba ke digaga sida nya. Senang meh laban jelu, ikan semua utai nyamai magang upa macham bisi magang ba menua nya nadai tusah-tusah endur sida iya ngidup kediri. Nyadi sida tu udah datai ba endur ke baru nyadi cherita tu pun ambih naka tu ke tusun ke tujuh. Nyadi tusun ke lapan dinga kitai baru maya ka datai laban ne sigi munyi tu mih asai ke belala belama. Aku pun agi rindu nusi iya tang kati ku enggau ba tusun ke sekali tu diberi orang naka tu. Nyadi arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.